Ари амузеи Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых иабаҟоуп ҳәа азуҳәар алшоит. Араҟа иӡыргахоит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра еиԥш ҳҳәынҭқарра зхра злоу ахҭысқәа ртәы узырбо афотои авидеоҭыхымҭақәеи. Амузеи аҿы уажәы рҽазыҟарҵоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ииубилеи азгәаҭара. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ишыжәдыруа еиԥш, сынтәатәи ашықәс ҳазҭалаз, 2015 шықәса, ирылаҳәоуп ҳауаажәлар Владислав Григори-иԥа Арӡынба раԥхьатәи ҳапрезидент ишықәс акәны. Убри инамаданы, ҳара иара имшира аҽны иааҳартыр ҳҭахуп иара изаҳкыз азал. Убри аҟнытә ӡәыр акыр ҳадыжәгаларц шәылшозар. Имаҭәа, ихы иаирхәоз амаҭәарқәа, апатреҭқәа, ацәыргақәҵа злаҟаҳҵаша, абарҭқәа ҳадыжәгаларц азыҳәан ҳшәыҳәоит шәҳадҵааларц амузеи ашҟа. Амузеи аҿы убасгьы ирзыԥшуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра атәы зҳәо аматериалқәа еиқәырханы измоу. Шәыҳәоит амузеи ахь иаажәгарц шәҭынхацәа, шәыуацәа, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ирызку абиографиатә материал, апатреҭқәа, насгьы дара рҷан ишәзынхаз акрыҟазар. Сынтәа 70 шықәса ахыҵуеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны асовет жәлар иргаз аиааира, ари ахҭыс азгәарҭоит амузеи аҿы. Аџьынџьтәылатә еибашьра 1941-45 рашықәсқәа рзыҳәан имҩаԥысыз иалахәыз рҷан, рбиографиа, рпатреҭқәа, издыруада, дара ираҭәашьаз, иранашьаз аҳамҭақәа акрыҟаӡазар, абрахь иҳадыжәгаларц ҳшәыҳәоит. Мзиа Беиа убасгьы аҳәара ҟалҵеит, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан излахысуаз апулемиот Максимка Аԥсны аӡәыр имазар амузеи иаиҭарц. Еиқәаҳаԥхьаӡаз ахҭысқәа ртәы узырбо амаҭәар змоу аӡәыр шәыҟазар, амузеи ашҟа шәадҵааларц шәылшоит абарҭ аҭелқәа рыла: 771 06 75, 993 49 90, 921 60 23. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.